Fell-awen s umata. Ass-agi usiɣ-d ad wen-d-awiɣ yiwet tmacahut, ay acek-itt. Tamacahut n uvirus n Corona. Amacahu, ahu, win d-yennan ahu, ad yaf lhu. Ahu! Ncallah ad tafem lhu, tamɛayt-iw ad telhu, ad teḍbeɛ am usaru. Nnan-d zik-nni, neɣ deg useggas n 2019, yella yiwen uvirus d ameẓyan maḍi maḍi, yettili di tmurt n Ccinwa, yettili deg isaylalen akked les pangolins. Avirus-agi ur t-ttwalint ara wallen. Yiwen yilemẓi di tama n Wuhan di tmurt n Ccinwa, teɛǧeb-as-d ccerba neɣ la soupe n usaylal. Yečča la soupe-nni, teɛǧeb-as mliḥ mliḥ, d taẓidant, ay acek-itt, d taẓidant ɣur-s. Yečča almi yerwa. Sakin, yessekcem avirus-agi n Corona i yimdanen nniḍen, seg usami, neɣ deg umsalam, neɣ di ttawilat akk nniḍen. Yessaweḍ ad yefk axeṣṣar i tmurt n Wuhan, i d-yezgan di tmurt n la Chine neɣ di tmurt n Ccinwa. Avirus-agi ur yeḥbis ara kan di tmurt n Ccinwa. Yetteddu yettazzal, yettazzal mliḥ uvirus-agi, yerna ur t-ttwalint ara wallen, ur zmiren ad t-rren yimdanen. Asmi d-yekcem uvirus-agi ɣer tmurt n Lezzayer, nenwa yebɛed ɣef tmurt n Leqbayel. Aziɣ-nna ur yebɛid ara. Avirus-agi iqsed-d ula d tamurt n Leqbayel. Asmi d-yekcem ar tmurt n Leqbayel, am akken teẓram, arrac akk n Leqbayel neɣ tamurt n Leqbayel ttwassnen s leḥraca, ḥercen akkit. Amek ara xedmen at tmurt n Leqbayel? Kkren akkit mgal avirus-agi neɣ contre avirus-agi. Xedmen akk ttawilat i wakken ad sseḥbibren ur d-ikeččem ara uvirus-agi ɣur-sen. Ilmeẓyen n Leqbayel begsen, ḥercen, zzazdgen iberdan, zzazdgen irkel ixxamen, wa ur yettak labas i wa, wa yettebɛad ɣef wa s lmitra d uzgen. Imi ḥercen akk at tmurt n Leqbayel, avirus-agi ur yuɣ ara mliḥ aẓar dinna. Ihi, nezmer ad d-nini, tamurt n Leqbayel tessen-as i uvirus-agi, tessen-as i tudert, d tamurt n tezdeg, d tamurt n lefhama, d tamurt n ttawilat akk lɛali. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Ad uɣalen ad d-ggrin wussan lɛali, avirus-agi ad yerwel, ad yerwel irkel si temnaḍt-agi, ad nuɣal ad netteffɣet, ad nettqeṣṣiret, ad tuɣal tudert i tudert. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, ma d nekkni ad yeɛfu Rebbi, ma d uccanen ad ten-yeqqed Rebbi. Tanemmirt-nwen.